Ubu ndiko ndivugira amazina umukuru w'igihugu cyacu, Generali Majoro Evariste Ndayishimiye. Ndamuvugira amazina y'inka, hari ibitaho na bitamo. Yaramanukanye igitega gitega amaboko, maze ababyeyi bagaheka. Aranze imana fanta, maze ndafonta amajambo. Abakozi ba leta bambonye maze barantangarira, batangura kubazanya ati: "Mbega ujya mukenyezi yivuga amazina nuwahehega?" Yemwe, ntibanyita Nsabimana Daforoza, mvuka ku mutumba w'itura, muri zone Tura, komine Butihinda. Nkabira ntimungabanye ba nyakubahwa, amazi yazindutse atemba ageze kure. Yayayayayaya, reka rero tubacire ku mayange umugwi w'intambo haranira amahoro wa zone Tura. Nico gituma nabasavye Abarundi twese tubone inzira imwe irora mu mbona kazoza, tugatatana tuzoshika dutevye. Hanyuma nagira ndabakengurukire cane Abarundi mwese, imigambwe yose, kuko twabonye kumwe, ubu turi mu nzira imwe, ubu ntidutatanye. Yemwe, nitwananirwa iterambere muri iyi myaka 5, nitwananirwa tuze ruce tuva ko turi baruhebwa kabisa. Turi mu nzira imwe twese. Ndabakengurukire cyane. Uwo mutima wonyene birerekana ko hariho umumarayika yari ariko aratuzungurukamwo, atwosha, atubwira ati: "Umviriza rero basha, tumvikane, baza muje hejuru mwubake igihugu, hanyuma nimwaheza kubaka murashaka muryane." Cyo gituma icivugo n'amandiko ndababwira nti: "Turi kumwe twese, turi kumwe twese, turi kumwe twese." Niho honyene dushobora kuva muri ico kinogo, kandi ntagire uvuga ngo ntaco amaze. Hariho inyenga yahahora hagati y'abarongozi n'abenegihugu, hari amacakubiri ku buryo indongozi kugira mwicare hamwe. Ubu turiko turagarukana ubumwe hagati y'indongozi n'abarongowe. Mu minsi yahera bariya bicaye muri tribune ntibitwa abenegihugu. Iterambere ryose riva ku bumwe, ntimuze murondera ahandi. Ikigira kabiri, iterambere riva ku bikorwa by'umwe umwe wese, ata n'umwe avuyemo, twese tugateraniriza hamwe. Hanyuma rero kugira utere imbere hari ibintu bibiri muteza kwitwaza nk'ibigwanisho: ni umutima wemera ko mushobora kuva mu bukene. Aha mwe muremera ko mushobora kuva mu bukene? Muravyemera? Nuko mwaramaze guhonja dahere ko kuvayo ko vyoroshe. Ufise umutima wemera ko ushobora kuva mu bukene. Ikigira kabiri ni ukugira umutima wihangana, kuko urugendo ruraruhisha, urugendo rw'iterambere ruraruhisha, rurimwo ibigeragezo vyinshi. Nico gituma rero mwokwama mufise umutima wo kwihangana, mwokwama mufise umutima wo kwemera ko iterambere rishoboka. Ndabasabe ibikorwa, ndabasabe yuko umwenegihugu wese yogira ikintu akoze gishobora gutuma agwiza umwimbu iwe, guhera mu muryango. Umwe umwe wese rero yimbuye bica bigenda neza, twese dushize hamwe bizoca bitera imbere. Ikindi nobasaba ni umutima wo gukunda igihugu. Nababwiye ko igihugu kidashobora gutera imbere abenegihugu badakora ngo batajya amakori n'amatagisi. Igihugu ntigishobora gutera imbere ubu butare tutabusoromye ngo tubushore, hanyuma buze kutwubakiraho amabarabara, buduhe imiyagankuba. None rero ngaha iwanyu muri ku bwinjiriro, muri ku bwinjiriro rero ni ukuvuga ni mwebwe muzana itunga ry'igihugu. Hariho abantu bagira ama fraudes, murereke kugira ngo batange amakori n'amatagisi azokora ivyo bikorwa vy'iterambere. Mudufashe, kuko hariho abantu baguma bashaka ko igihugu cosubira inyuma. Abo rero ntituzobemerera na rimwe. Hanyuma bwa nyuma ni uko mwogamburukira inzego zibarongoye, kuko hari akajagari, nta kintu na kimwe kiharangwa. Mwebwe mvukira b'incabwenge, ndabasaba yuko mwohundara kuri musitanteri. Mumuhundare ko kugira ngo mufashanye igihugu gishobore, iyi komine yanyu itere imbere. Mumwereke namwe icyo mubona, kuko siwe ncabwenge ya mbere, ni uwa mbere mubangana. Umwe wese azane akantu afise yoterera kugira ngo iyi komine yanyu itere imbere. Mwese rero mukore mufatanye mu nda, ntituze twumve umwe ariko akora ivyiwe, uwundi ivyiwe. Kera wasanga umukuru w'inama ya komine na musitanteri batavuga rumwe, bakankana, mbere ugasanga umenga ni inkuba zibiri mu gicu. Ivyo ntavyo dukeneye. Dukeneye ubumwe mu bariko bararongora ikomine, abahanuzi ba komine n'abajenama ba komine. Mwese mugire urunani kugira ngo mushobore guteza imbere iyi komine yanyu.